Governu liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun ofisialmente lansa programa Future Leaders ba ASEAN nian. Serimónia lansamentu ba programa ne'e realiza iha salaun CNE Colmera, Dili. Vise-Ministra Asuntu ASEAN, Milena Rangel, esplika, programa ida-ne'e ho objetivu atu prepara joven timoroan sira atu iha kapasidade no koñesimentu di'ak liu kona-ba integrasaun rejionál no asuntu ASEAN. Tuir nia, programa Future Leaders ba ASEAN mak inisiativa ida husi nonu governu konstitusionál hodi prepara joven sira atu partisipa ativamente iha prosesu integrasaun rejionál Timor-Leste. Portantu, formasaun dahuluk no daruak remata ona, no partisipante sira simu sertifikadu formasaun nian, enkuantu agora formasaun ba faze datoluk nian, hahú ho objetivu atu kontinua fó treinamentu ba joven sira, hodi komprende di'ak liután kona-ba papél no signifikadu integrasaun rejionál iha ASEAN. Partisipante sira sei aprende tema oioin durante formasaun fulan 10 resin, inklui asuntu ekonomia verde, ekonomia sirkulár, saúde públika, no asuntu seluk tan ne'ebé liga ho akordu ho kooperasaun iha estrutura. Inisiativa ida-ne'e mós atu reforsa kapitál umanu Timor-Leste nian, liuliu iha rekursu umanu joven sira, atu bele partisipa iha prosesu integrasaun rejionál, la'ós de'it funsionáriu públiku, maibé mós estudante universitáriu, joven sira husi setór privadu, inklui sosiedade sivíl. Ida-ne'e programa lubuk governu konstitusionál, oinsá mak atu prepara ita-nia joven sira mais preparadu ba ita-nia integrasaun rejionál. Ne'e mak kuandu iha kedas 2023, inísiu de governasaun ida-ne'e, mai kedas ho hanoin ida-ne'e. I agora daudaun ita tama ona ba ita-nia angkatan ketiga. Ita-nia primeiru hotu ona, segundu, ohin entrega ona sertifikadu. Agora ita mós simu fali ona sira ne'ebé ke mai hanesan angkatan ketiga nian. I intensaun kada vez mais aumenta liután, hakarak fó nafatin formasaun sira hanesan ne'e ba ita-nia joven sira, para bele hatene saida mak ASEAN, integrasaun rejionál ne'e signifika saida. Tanba ne'e mak sira-nia envolvimentu ho aprende tema sira ne'ebé ke ASEAN, ohin ita rona kona-ba green economy, circular economy, ita rona kona-ba public health, no mós seluk tan, iha kontestu ASEAN ninia framework, ninia akordu sira-ne'e ba área espesífiku sira hanesan ne'e, tanba ne'e mak sira-nia partisipasaun durante tinan ida, ou mais ou menos kuaze 10 meses, sira aprende kona-ba framework sira-ne'e hotu, i depois ho tan ita-nia governu deside ona atu sai uma-na'in ba ASEAN iha 2029. Entaun, ita-nia preparasaun ba joven sira kada vez mais presiza liután. Tanba ne'e inisiativa sira-ne'e mai para depois reforsa ita-nia kapitál umanu, joven sira, rekursus umanus, aumenta tan, tanba ba to'o iha ita-nia prezidénsia ne'e presiza tebes envolvimentu barak, la'ós husi ofisiais husi de'it instituisoens públiku sira, maibé ba mós ba ita-nia joven sira, universitáriu sira, no mós ba ita-nia setór privadu sira, ba ita-nia sosiedade sivíl hotu-hotu, para bele hola parte iha integrasaun rejionál. Foka própria ba ASEAN. Ninia tanba karakterístika mak oinsá ka, nusá la foka ba própriu de'it ba ASEAN, tanba saida? Sin, prontu, programa ba kapasitasaun ka dezenvolvimentu kapitál umanu ne'e governu halo desde inísiu até à data. Mas agora foku ba ASEAN tanba ezijénsia ba integrasaun rejionál. ASEAN ita hotu hatene katak organizasaun ida ke boot, organizasaun ida ke dinámika tebes, ho nia ezijénsia lubuk ida ita adezaun ona, agora ita sei prosege integrasaun, halo aliñamentu ba ita-nia programas, ita-nia lei sira, ida-ne'e presiza duni esforsu husi parte hotu-hotu. Joven partikularmente importante tebes, tanba sira maka no fim sei halo kontinuasaun ba servisu estatál. Ne'e mak ita hakarak fó kedas ona oportunidade, inísiu kedas, para sira bele partisipa iha prosesu dezenvolvimentu nasionál, mas partikularmente fokus ba ita-nia integrasaun rejionál. Enkuantu Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, konkorda katak Timor-Leste presiza prepara rekursu umanu hahú agora, nune'e bele responde dezafiu sira iha futuru, no koñesimentu ne'ebé sira hetan sei ajuda joven sira atu iha preparasaun di'ak liután hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasaun nian, inklui partisipa mós iha merkadu internasionál no mós rejionál. Estranjeirus, depois sira hatene durante prosesu ita iha dalan atu ASEAN, ita sente katak ita iha rekursus ne'ebé maka limitadus, atu oinsá maka bele iha rekursu ne'ebé natoon, tanba to'o ikus mai ita sai membru, ita sei iha, ita bele dehan katak dezafius barak ne'ebé maka ita bele kontribui hanesan membru hanesan ASEAN. Entaun, programa sira-ne'e espesiál ba futurus líder da ASEAN. La'ós hotu-hotu sira hotu-hotu ne'ebé partisipa ne'e atu bá sai líder ka la'ós, maibé importante sira partisipa iha programa sira-ne'e, programa sira-ne'e prepara joven sira iha área hotu-hotu. Iha área hanesan empreendedorismo nian, área IT nian, área sosiál, saúde, buat hotu sira aprende. Iha área 14 kedas ne'ebé sira partisipa, sira aprende. Ida-ne'e objetivu sira, objetivu para sira iha koñesimentu natoon. Númeru to'o tempu sira-nian ne'e, sira hatene saida maka sira, oinsá mak sira bele lori nasaun ne'e partisipa iha merkadus ka, ou partisipa iha membrus rejionál ne'e. Ida-ne'e hanesan meius ne'ebé Estadu oferese ba sira, tanba ne'e mak ha'u husu ba sira atu uza oportunidade sira aprende buat barak. Se bá estudus bandik ruma iha país membrus ASEAN sira ka ou sira seluk, buka atu aprende halo di'ak, haree ema ninia dezafius, ema nia saida ema halo iha ne'ebá. Fila mai pelumenus iha netik vizaun ba ita-nia rai, ida ne'ebé mak bele ita halo iha ne'e, ida ne'ebé mak hein períodu tuirmai, atu nune'e ita prepara. Exelénsia, atu husu tan ne'ebé karik planu governu nian atu sobu ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.